Superstores Limited nero eduke cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biliya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganiri erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Tukiresta ikaibere igore Chinsa Ikomi chiabono marogo bari tukeri gare juma tariki ya 25 mutinyo gatano na kabiri umwaka wa 2025 wairire bya umurigereria Getembe TV kabana ntwe ko moiro tukumanye gati yari abereka gwateka kurwa imena isko yorogongoro gusi jenga tere Nyaboga veni Nyaboga nera gongonya kurwa somo na ori bwe manyerio nabo igo kuri studio kabere makus nera kwane kabuna chibichechi nabo iga maliogi ngo ikrashira senchira ere yobo ikrano Muwaziri w'Ekisemi Musike Julius Migosi ogamba nabo igo ababwatani b'Ekisemi kurora gongoro agusini igo baikirana eskuru ya Rio Kindo Boys ose skuru ya bamura ya Rio Kindo egotoka ebunge yabo machoge bwa borabu county ya Kisii asomo yegabo gwakabuye nabo igo kwenana ebyo gochasa boro ko bali kama chibwa maya yekrasi 12 omwaka oweta Migosi nigo ariganiwa no mujumbe bwa gongoro Musike engineer Nol Falston Obadia Barongo ase egotebekana ose okwana ekerekyo nigo baneke buna eskuru yo nigo yalikia yabeire yekolikia amachibwa amaya ase kirasi ge 12 ase myaka ya magega korende omwaka oeta 2024 nigo yalika amachibwa amaya kigima ase abwate mini ya kianda nugute 0 nabo igo S0 nugute 0 kianda ase aborikuwa wetani chimi sana na ibere bayenyorete grade yo kogende university gose grade ya C+ go chigoro.
ceremony reminds us the essence of working hard so that we can produce our best in the services that we do in our offices, in the services that we offer in the classes, in the grades that we produce as students. I want to challenge you as students that are you giving your best in class? The previous students have given their best in class. Are you lazy or unmotivated in areas you could excel? What area in your life needs renewed effort today? And I would wish to take you through our results last year. One, we had the best overall results in comparison to all the years that this school has been in existence. This result is as follows. We had 1 A plane, 40 A minus, 146 students scored B plus, 381 scored B plane, 161 scored B minus, 24 students scored C plus, 3 students scored C plane. That gave us a mean score of 9.099, the best mean that we've ever achieved in this school, and a mean score that the Standard newspaper ranked us at position number 20 nationally, at the position number 3 in the nation. Gukona ase omoyegoyo muwaziri w'etsemi Mosque Julius Migosi ogamba oyorenge omogeni bwesko ase eskuru eyo nigo atebire buna aborokiwo abatangani bo muroberio OCBC abare grade abare junior secondary school bawo chigoso senior secondary school omwaka ogocha nigo bacholrich egatiche school bagocha nabo ego Chinsa giachiri bagocha gosomera Migosi nigo akwanire omuroberio bw'echibesa gochase chiskuru asekera omworokiwa anene mono amatuka yaiga serikali wetere wizara y'etsemi yakiane chibesa cyakera omworokiwa kurwa chishiringi chiribu 22 goika chishiringi chiribu 15 nemo ekento kimukire ebirengererio akurwa sabarayi n'abayibori Migosi nigo abolire aborokia nabo yiga batanene beche skuru gotumeka buye chibesa icyo kirache gotomwa ase chiskuru ase boyigo akwanire chibura buru no kuyagwe chiskuru okukwabere kwenekiwa ase chiskuru anene mono etamu yiga ya kabere nakogokera nagoteba orogongo rwa gusi skuru teyo yaberege koya ase boyigo akwanira amatemu amane ayora cyokorekana etamu ya gatatu ase kirasi ge komina kabere nakoteba osina gokana meyigende yonse na mesangirikano ende yonse gokorekana chiskuru bunenchira yamo yokwa aborokiwa bero beretugo chuikaransa asa matamu abo amanene chinga kichinyororo. Some of the government-funded programs, as you already know, are extremely costly. As a result, we have, in some occasions, lagged behind in the disbursement of capitation funds to schools owing to competition for resources by various government programs. I plead with you to always understand the government's competing priorities and manage your institutions well with the limited resources that we disburse. As always, the government will maintain its tradition of disbursing the money meant for schools and learners as and when they are released by the National Treasury. I urge you to closely monitor the use of government funds sent to your schools to ensure that they are put into the proper use to avoid cases of misappropriation. Ladies and gentlemen, for a number of years now, the second term has often recorded a very high number of cases of unrest in schools. I'm happy that schools in Kisii County have largely been peaceful, has been the whole country. I thank the boards of management for ensuring that there are adequate measures in place
to preempt any planned cases of school unrest this term, which is set to come to a close next week. We need to always guarantee a good learning environment to avoid ugly situations like damaged property, injuries to students, and even deaths in our schools. I wish to assure the country that we are adequately prepared to administer the 2025 national examinations and assessments later this year. As a result, I wish to remind you that we will continue to uphold our policy of keeping our schools free of activities involving outsiders, including parental meetings, visits, and other large assemblies in the third term. This is meant to ensure that our candidates prepare for their examinations without external interference. Mwakilishi wa basubati kurua ekaunti ya Kisii umuske umusubati donya dori saburi ritkuria rero nigo aligania umurobiro wa empowerment gose umurobiro bogosira abangina nebyombe anene mono ebunge abo basi umurobiro okorekana sigitige skuru yabamura ya Nyamachi gukwana ekerekyo donya nigo egereire umurobiro yo anene mono kurua eserikali asaboigo akwanira na goteba nigo arache kwamereria engana anene mono asebunge igoro yechae osekemerige chae ekyo kyabeire gosicingoma cyabeire buna echae yorogongorwa gusinigo yabeire mbege ntu kyaire abaremi kurwa orogongorwa gusi konyora eponasie nke mamincha na matuko amagega Umetobo morai oisaranse nyomba toko manyanki abantu baoge ko bachanda na mumera na ikamuna to umeranire n'abangina aebye ko manyano baligereri okumanya abangina abamba bwati amache yo gwesibi bangina abambali bono inchema ama county na kyoro chembere tanyega nyiguli musu lyechi sweetheart intune byombe twacha ko changa ebyombe biga abangine bako parateko banking bakabesa nichibese balimo ko bagana mwali inune timu eri ende yobolimo etimu eri ende tanjete development ours is development number 1 ebyombe abangine bakonyu bono bunageka kusimu twanchera nena ki macheta iyo ebona si abangine bakoli 20 abande bakoli 68 yani ntungi twaliete inki abalemi baito batali ko nga bakachiko test ya usiba kanyorembe noni ntuntu test yabo tokanyora gerembe ya itone erengia umuntu atike gosoli bono tiga leron betinte banking toko korara kini bunge mbwate segi n'abantu ababacha abalemi baito bechaye babugete barabwe bakogenda mugondo bateberere. They are serious people. So those people who are joking with the tea farmers in the entire Kisii region, you will see me and I dare you. Tutugarite enseme yo yabo basi aseskuru yo sase getie kiyo skuru yabamura ya Nyamachi asomurobiro yo empowerment mojumbe okitutu chache north omoske Jafeth Nyakundi ni garuro kubolya gochia segesa kukyomo gusi gotiga gwesona nia ni chisegi chigendrete gatie bisaku anena mono igoro ya siasa Nyakundi ni go ainekeire ababasi buna mbachie kwenekerwa amagendro gati yabo estima bwagachibwe chichiro buna chi county gose chibunge chinde cyabere chigokorero Tigamba tebi abantu baminto intubuna bagusi chisegi chire Nairobi nto baseko esona nonoro mongi wete chisegi chire Nairobi na chikabira irenga omo president omo tangani o Kenya okoroku Kenya tangabira kiolenge ngabira ki oyo kabere okoroku moi ngabira ki oyo gata dokoroku Kibaki ngabira ki oyo kano korokuru Kenyatta ngabira ki oyo gatano koroku William Ruto ngabira ki kwa iguru omugusio mwaiguru omugusio mwaiguru omugero mwaiguru omunguruchio mwaiguru omukambo aengyo konya gosoere segi abane ni maeta abantu babo basi serikali terachaga igabuya igo lakini ntagete gwakira omongi na donya mbuya mono esengencho igo ire merango yogo chaga iga mutageta bageni banyago chaga iga buno mosiko pio andai tuatebiri opio andai no tuarengenere igoro tuamotebiri chibesa chiri chibekire ga iga chiabo basi chiestima
milioni 200 waikatoteme wabasiene nene wanyole milioni 500 kilo montanyole stima eyuere buyagosere bobe ere buyagosere bobe nima ete daraja nero ya bachande tegaiga enga kientambe wetero mochumbo ino na barayi baregaiga edaraja eria nyamaja ya rosi gotera rosiu ya rosi gotera rosiu gwetere serikali echiro neregaiga echiro ya motonto echiro ya igare chichire chiabeke ruchibesa uneri ya motonto negendrete ya isire koera ntagete gotebi rero abantu baito koruga iga ngoenda torogo tebi William Ruto nera chega iga akorera bangina begento akorera abantu abo basiegasi Wakanyi obene bomurai wensi ya Kenya omoske Farouk Kibet nigo aigereire morobero bo empowerment oyo babere bagokora chinsemo emergency ya Kenya. Kibet nigo atogire egesa kukyomuguzi aso bwantani kyaberege kwene kya getabwati bo kabira ase boygo aboliri abagusi bonse wetanga na siasa na boygo tsegicho bo kabira echo chigenderete ase chinsemo emergency ya Kenya na kobolya abagusi go soya serikali bunenchira yamo yokoene kebuna nkonyora bari amagenderero. Empowerment ni kitu mzuri na mkitumia itawezesha nyinyi kwenda mbele. Ile kitu tunahimiza ni kwamba hatutaki viongozi ambaye ni watabeli. Wale wanasema ati nyinyi tusiwasaidie. Tusitoke Nairobi tusikuja hapa ground Bubasi. Nyinyi watu ya Bubasi mnataka tuendelee ama tusiendelee? Wanasema ati sisi tupaki kule Nairobi ili wao wenyewe waendelee kufaidika. Na sisi tunasema lazima tuje hapa Bubasi mashinani. Nyinyi mnatukaribisha tuje tufanye maendeleo na nyinyi? Hata mkiangalia wao vile wanavyozungumza, wao wana mambo mengi, na sisi tunasema tushikane kama Wakenya tuende mbele. Na hiyo ndio itatusaidia kujenga taifa bila kuweka ukabila. Hapa tunaamini kwamba jamii ya Kisii si jamii ambayo inakuza ukabila. Nyinyi hamuamini kwa mambo ya ukabila, ni kweli si kweli? Nyinyi mnaamini kuwa Wakenya sio? Mnataka tuendelee tuwe kama Wakenya? Hebu nionyesheni mkono ya kuwa Wakenya hapa Bubasi. Nara yokorwa Ekeonga Chinsa Ikomi asenchera yobwengo mwancho murigere nigo chabto kirita Ikomi sana na ibere na wikiraga bunoto gocho wikere mware Ekeonga asenchera yobwenge ibere na nyechi obotko bwarero haroni ototo na chokoretra yomana yanda asenchera re yobokra ni changro wakatra Nyaboga veni Nyaboga kroso mona abo imanyiriyo na boygo makwes krosti bya kabere na rokwane kebuna chibiche china mario yingo kirachira asenchera re yobokra ntomera ne yetkore ankyo. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills elikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achebwirigirie amabati ande umsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat
MRM niko babwate lifestyle ayuago chena Roman Jinko nabo igo web design babwate igani kabwate chikala bunabonelia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue nabo igo na green. Obutambe bwe mabwate iga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate iga ase nyumba yao. Tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gokwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imeyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia indibo enyinge. Aha, bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit